Hako dumedise mo ilapeng le mo mamedi hohle mo ebang e ka ba o mametse ditaba tsena tsa seyalemoya sa rona sa diphethoho o le hana teng. Dumelang. Jwalo ka ha re ntse re tswela pele ka mabaka a moo a rona a ditaba tsa malapa ka ho fapafapana ha ona, le ditsietsi tse re apereng ka hara malapa e re tswetsweng ka hare ho ona. Ke bohlokwa hore re arolelane hobane ditsietsi tsa malapa di ngata-ngata, mme di a re hlola jwalo ka bana ba tswaletsweng ka hara malapa e re sa tsebeng hore na malapa a bo rona ke malapa a neng a nka karolo ka hara dilekane, kapa ke malapa a tlileng jwang ha ntsa tla a hola ditemaneng tsena tsa bo mongake le baloi le dikereke. Hobane dikarolo tseo tse re tobaneng le tsona, re rata kapa re sa rate di nka karolo maphelong a rona ka ho re sokodisa. Le dikereke tsena tse re holetseng ka hare ho tsona, di na le dilekane le tsona. Hono ha o bolele hore dikereke di hlwekile. Re seke ra ithetsa ka hore dikereke di hlwekile. Jwale, dikarolo tseno ke dikarolo tse tshwereng maphelo a rona. Re hodisa bana ka thata, re imetswe ke dikarolo tsena tsa malapa a bo rona tse re imetseng ka mabaka a seng ke a hlalositse. Jwale, re iphumana re hula-hulana le malapa e re nyetsweng ka hare ho ona, kapa malapa e re nyetseng ka hare ho ona. Hobane le ona malapa ao a na le tsa ona tse banyaneng di ba tshwere le bona maphelong a bona. Hobane lerato le sefofu ha le bone. Re a kena malapeng mona e re sa tsebeng hona ke malapa a tswang kae, mme a ya kae. Hobane le batho ba be re ba ratang, ho thata hore re ka ba phenya ra fatisisa ka malapa a bo bona. E tswe le bona dinnete ha se dintho tse ba ratang ho di bua, kapa le rona ha re ke be re rate ho jwetsa batho dinnete tsa malapa a bo rona hore na malapeng e re tswetsweng ka hare ho ona, tse bang hore malapa a bo rona ho a louwa, kapa tsebang malapeng a bo rona re batho ba dilekane, re etsa mahlabelo. Tsebang malapeng a bo rona re batho ba dikereke tsa mo Afrika, dikereke tse mona tsa bo diphiri, tse etsang dintho tse pateileng, tse sa tsejweng ke batho ba bang. Ha re di bue ditaba tseno ha re kena ka hara marato, re be re thabetse sena se re utlwang se tsamaya le madi a rona. Empa ditlamorao ke dintho tse teng ha bophelo ntse bo tswela pele. Jwale, bophelo bo thata ho bana haeba ba tswalletswe ka hara dilekane tse patuweng, tse bana ba hotseng ba sa di tsebiswa kapa ba sa reriswa ka tsona. Hobane ba iphumana maphelong a bona ba sitwa ho ka hola le ho hodisa kapa hona ho ntlafatsa maphelo a bona, kapa ona malapa a bona hore e be malapa a phethahetseng, malapa a putlama ke ditemana tseo tsa malapa tse honang le dintho ka hara malapa tse sebelletswang. Hobane haeba se re furalletse lefatshe le ka kwano,
bana ba rona ba be ba sa tsebe hore re kene ka hara dilekane. Mme ka nako nngwe re be re bona hore bana ba rona ha re batle ba nke karolo ka hara dilekane tsena tse rona batswadi ba rona ba re kentseng ka hare ho tsona. Empa ho sa tle hore re kgaole dilekane, hobane dintho tsena tse sejelletswang ka hara malapa ke meya e sa shweng. Di dutse di le teng motjhaotjhele kapa ho ya ho ile. Re ka furallang lefatshe le ka kwano, di tla sala le ba setseng, hobane di ebe kapa re be re phatsitswe ka ditlhaka tsa meya ena. Jwale bokgutshwanyane ko re se ke lekang ho se tjho kore ho be ho na le selekane se re amanang le meya ena ka sona. Ho sa tle hore meya ena le ha re balehela re a sitwa, hobane e a fofonela, connection e teng moo. Jwale ke dikarolo tse imetseng batho ka ntle ka mona ka bongata, hobane ha re sheba ka leboteng la rona la ditshwaelo, ho bonahala bothata e le ntho e teng, hobane batho ba ka moo ka ditshwaelo ha o tle hore ba ntshe mabinabina a maeto a bona e ba tsamaileng, hobane ho na le batho ba sitisang hore batho ba ipolele kapa ba bue ka maeto a bona. Hobane taba ye e kileng ka e bua ka re ha re emiseng ka dikhulakhula, ke ile ka bontsha ka re seyalemoya ha se seyalemoya sa baloi, ha se seyalemoya sa dingaka, ha se seyalemoya sa bazalwane. Ka bontsha ka re seyalemoya se amoetse motho e mong le mong. Empa ka ho tjho jwalo, ke ne ke sa bolele hore le batho ba tlang ka kwana ho tla sitisa ba amohelehile. Se neng ke se bontsha, ke ne ke bontsha hore motho e mong le e mong o amohelehile ka hara seyalemoya ho tlo ntsha bohloko ba tsela ya e tsamaileng ya bophelo ba hae. Jwale ke bona re na le bothata ba batho ba phenyokollang kapa ba kgahlano le bodumedi bona ba tumelo ya Bokreste. Mme re a dumela hore bodumedi ba Bokreste bo ile ba etellwa pele ke batho ba sa nepahalang, ba tswang ditemaneng tsena tsa matemona. Bodumedi ba Bokreste bo etelletswe pele ke baloi. Bodumedi ba Bokreste bo etelletswe pele ke dingaka. Hore bodumedi ba Bokreste bo hohetse mefuta ena kaofela e sa nepahalang, hobane mefuta eo e tswang dilekaneng ke mefuta e kgahlano le bana ba Modimo. Mme ba ile ba hlokomela baloi le dingaka tse tsamaisang bongaka ba tsona ka kereke hore bana ba Modimo ba lahlile, ka puo ya haufinyana e tlwaelehileng, hore bana ba Modimo ba dumela ntho e nngwe le e nngwe e motho a tlang ka yona, ha fela e kentse Modimo dipakeng, ba dumellana le seo. Ba tlo hlokomela
hola hore re ntse re tsamaiswa motho tsela ke motho ya sa nepahalang. Jwale ka bokgutshwanyane bodumedi ba Bokreste bo ile ba hapua ke matemona. Hobaneng ke re bo hapuwe ke matemona? Ko hobane batho boholo ka kgola 98% ha e se 99% ke batho ba sebeletsang mmuso wa lefifi ba etellang bodumedi bona ba Bokreste pele. Ba balwa batho ba tshwereng bodumedi ba Bokreste ka nepo, ba tataisang bana ba Modimo, ba ba isa leseding. Ba balwa, re ka ba supa hore nyeo le nyeo le nyeo ba re isa kganyeng, boholo ba re isa diheleng. Ha se ntho e re ka ra e patanye, empa ka lebaka la hobane boholo ba batho bo tsebile dinnete tsa hore bodumedi bona ba Bokreste bo etella pele ke baloi le matemona le ba bang ba dingaka le ba bang ba baprofeta ba bohata, ke bona ba di hulang ka pele bodumeding bona ba Bokreste. Ke ka hoo ba halalang Bakreste. Nnete ke hore Bokreste ke religion, empa re bangata ba tswileng ka hara bodumedi ba Bokreste ba emeng qelele mane, empa ha re a lahla Kreste. Re tswile ka hara bodumedi ba Bokreste, ha re a lahla Modimo. Re tswile ka hara bodumedi ba Bokreste, mme re ntse re rapela ka hara malapa a rona, ebile le dibebele re ntse re di phehla, re ya ditemaneng haeba re bona se re sa bone hantle, re batla ho netefallwa. Empa re tswile ka hara bodumedi ba Bokreste. Etswe bodumedi ba Bokreste, tumelo tsena kaofela tse teng ka hara naha ye ya bo rona ya South Africa di kgahlano le bodumedi ba Bokreste. Ka lebaka la baetapele ba etellang bodumedi ba Bokreste ba tswa kwana Egepeta kapa underworld, mmusong wa lefifi. Jwale Bakreste ka ntle ka mono re qetwa ke boi, re makwala, ha re rate ho ka tobana le dinnete tsa maphelo a rona le ho toba baetapele bana ba sebeletsang Satane ka hara dikereke tse re di kenang. Ke nnete ba bang dikereke ke tsa bona, ba bang ba di fumana di sentse di le teng, empa re a tshaba Bakreste. Ke ka hoo re sebediswang, baloi ba re palamang, hobane re a fokola tumelo. Bakreste ke disebediswa, Bakreste ke makgoba a tumelo ena ya Bokreste. Mme tumelo ya Bokreste e a qetwa, mme e tlo qetwa ke bona baetapele bana ba sebeletsang tata bona e leng Satane, hobane ke bona ba etellang tumelo ya Bokreste pele. Ke ka hoo le bonang tumelo ya Bokreste e shwa, mme e bolawa ke bona baetapele bana. Etswe re a ba tseba, hono ha o bolele hore ha re ba tsebe batho ba etellang tumelo ena ya Bokreste pele.